Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, baforó borfut zibá hoó, íbaré maincé gadá en hoó, añárar zubanor mazé gadá en hoó. Gadá de noó, íba hudúm de bicí hédmot goróiya de. Tóile endilla hodún hálot ói zagói, hodún maa bafe baforó borfutoré de asé ekkená gorí dam hom de, ibáre kessú zulúm goittó saá. Hondilla hoilé, borfua, baforó borfua zettór mazé óiye, ibá góror mazé hédmot bicí gorí fare, maa bafor hédmot bicí gorí fare, gura gura bái boinaindor hédmot bicí gorí fare. Te hénor mazé Allah tabaraka wa taala ítarar mal doulotor mazé borkot de. Maa bafe fore zaiyóre ítarare zulúm goré. Endilla kessú hálot faa zar. Onoráre hoói, hondilla hoilé, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de, "Wa'dilu baina auladikum", tuáñrar fuaindor dormiyanor mazé tuáñra adol kaim goró, insáfor sáñte mamela goró. Ekzonoré beci diba, ar ekzonoré hom diba, ekzonoré bicí ador goríba, ar ekzonoré nogoríba, ekzonoré saá sita goríba, ar ekzonoré nogoríba, ekzonor mal loiyaré ar ekzonoré hábaiba, ó noóile nizottú mal doulot asé, ekzonoré diba, ar hodúnoré mahárum goríba, eén nogoríba. Tóile dahá zadde endilla kessú ó, maa bafor fúañra asé de fuain ínoré maa bafe mal doulot beci di féle, ekkená gorí baár mikká asé ítararé node, ítararé mirasottú mahárum goríbolla kucíc goré. Tóile baforó borfut gadá en hoilé kiyólla hoóde, baforó borfut ibá ham gorér, maa bafor hédmot gorér, maa bafottú gura gara fuain asé, ítararé saá sita gorér, ítararé hába loba gorér, ítararé fonná forar. Maa bafe híyanor uore razi noó, aró ki goré, íbattú mal doulot aró loféle, loiyaré gura gara aindóre de. Gura ziín asé híinoré de, híinoré hába, híinoré loba. Yar baade yó dhoóñr gúare de asé hóraf buli hoó. Dhoóñr gúare ador nogoré, dhoóñr gúare de asé bouwóre, dhoóñr gúar fuaindóre, fua dhoóñr gúar fuaindóre ador muhábbot hom goré. Tóile ekkán kissá onoráre hoói, éilla kissá onorá muúntu aró boóut asé de óibo. Beggún honó dhilla noó, kessú endilla dile, kessú yar uldha, guragínoré nogoré, dhoóñr gúare goré, éilla asé. Lekin kissá ziyán foóñiccí gái, yíanor babote hoóidde. Uggúa bái, ibáye foicá gorí kessú hamaiyé. Hamaiyaré maa baforó hábar, bábiraindóro hábar, maa bafe ítar tuli loiyaré bábirain gura garagínoré der, ítararé biyá cádi gorár, ítararé fonná forar. Te ítattún loi loiyaré ítararé der. Yar baade íbaré deiye nofarer. Ahárotte ki óiye? Fuain cáin gura gara ziín asé híine bekkún zar zar bode tete biyá cádi goríyaré maa bafínoré duror mazé eri giyé goi, honnúa táki giyé goi, ó dhoóñr gúa, dhoóñr gúa te agalóte zuda, lekin zuda óileyo maa baforé saá sita goré, gura bábiraindóre de. Ehón hálot ki ói giyé goi, guragíne beggúne maa baforé eri diyaré beggún giyé goi. Maa bafor loi honó taalluk nogoré, zar zar hame tete giyé goi, ódode fua dhoóñr gúa táki giyé goi. Ódode fua dhoóñr gúaye zeddúr saá sita gorér, háfiya gorér, diya duwa gorér, maa bafor de asé elaj gorér, maa bafor de asé talac gorér, íba ódode borabor táki giyé goi. Tóile añára ziyán hoói, baforó dhoóñr fua, gadá fua, yían nohoiyó, baforó dhoóñr fua íba hédmot gorédde óile borabor nam diyaré hoó, íba hudúm, íba bicí hédmot goréya, íba bicí saá sita goréya, eén hoó. Tóile ehón maa baf ínor hálot hondilla óiye, fua dhoóñr gúa baade ar kiyé nái. E fua dhoóñr gúa baade ar kiyé nái, bou dhoóñr gúa baade ar kiyé nái. Gura gara góror mazé bái boinain accíl de, iín kiyé boinaindóre biyá cádi di félaiyé, ó morot fuain biyá, ó taré biyá gorí félaiyé, alok alok ói giyé goi, maa baf dunúzon dán dáile wá, nara táke de, nara dile yar táki giyé goi. Toi fua dhoóñr gúaye, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala íbaré mal doulot bicí gorí dók, íbaye ódode maa baforé saá sita gorér, agottún aró bicí gorér, maa bafó íbar, ehón íbar góror mazé, íbar de asé hédmotor mazé, maa bafó, maa baforó hédmot gorér, maa bafó ahérottú buzíyaré cúkuriya gorér. Allah beggúnoré buzíbolla toufik dók, beggúnoré insáf mutabek ham goríbolla toufik dók. Añára fuain ziín asé, ínoré Allah tabaraka wa taala maa bafor hédmot goríbolla toufik dók. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.